Giya para sa pamilyang maugma, nagkakasararo, may takot sa Diyos, asin disiplina, mga tema para sa marahay na pagpapadalaga nin pamilya, asin iba pa, ang gabos na iyan, digdisa na sa DCGB, sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Good afternoon, it's Friday mga tugang. Biyernes na naman. Petsa 9 na po, kan bulan ng July 2021. Magandang hapon sa inyong lahat. Marhay na pagkahapon. Friday. Friday partner. Yes. It's Friday. TGIF, thank God it's Friday. Thank God. I'm fine. Oo, diba? Guru, successful na naman ang kabilugan kan sa tuyang semana, partner. Yes, partner. Congratulations. At dahil yan po sa statuya ng mga paraan tabay. Opo. Salamat ning marhay. Kaya isa na ta sarong aldaw, kami man makakabawi man sa indoning tunay. Tama. Diba? Oo, sabi nga ni, matapos-tapos ang pandemic. Pagtapos ng pandemya, wow, Yes. free na Oo. kita. Free. Dai na lang kita maantabayanan, pwede pa kita makapagpaabot ng ano pa man na kung ano pa man ng mga pakonsuelo sa tuyang mga paraan tabay para sa partner. Yes, bako sa na pag-antabay, pwede ring magkamay-kamay. Yes. Sige. Oo, kaya importante man giraray ang pag-iingat and pagsunod sa minimum health protocols na ipigpapaotob kang Departamento de Salud. Yes. Correct ka dyan. Sige. Sige partner, may kasabihan kita. Na kung ano man daa ang hagyat sa buhay na sa tuyang hahampangon. Basta nagkakasararo ang lambang miyembro kang pamilya. Yakang yaka yan. Correct. Happening Friday, no? Kaibanan niya to sa tuya na partner sa radyo, asin sa iba pang bagay, Ate Jen. Maray na pagkahapon, mga kaibataman si Kuya A, alas 2 hasta alas 3 ng pagkahapon, digdi lamang po yan sa programang Usapang Pamilya. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Sabi baga kasubago sa report sa Bareta partner, ano, word of mouth da ang kaipuhanan. Oo. Tangani na ang mga Pilipino maengganyo na magpabakuna. Yes. Kaya sa mga nabakunahan, pwede na po kamo mag-chismis kung ano po ang sa indong mga nagkamaratean right after or a day after na mabakunahan. Oo, ano ang mga experience partner? Kasi Yes. dakol pa man giraray sa satuya ang nagkakatarakot magpabakuna. So iba may mga nakauli ako partner na after 1 year na ako mapabakuna, tanganing mahiling ko man so resulta partner sa iba. So yaon man giraray so paghadit o ng bulan or after ano mag Correct. so sa mga nabakunahan natin tama ito partner Yan ang bagay na iba pwede lang tiyang ibugta. yan ang bagay na pwede tang i-chismis. Yes, oo. I-chismis. So, may mga tao talaga na pag na-experience niya ang sarong bagay, talagang pinag-iistorya niya sa iyang palibot. Tama. No? Oo. Yan ang magayon. Kung ano sa indong namatayan, sa indong mga pwedeng i-chismis na mga istorya regarding sa vaccination program kan gobyerno, pwede po nindo iyan na i-chismis sa Tama. inyong mga kapitbahay, kamag-anak o kung sa man po. Ano? Oo, true that. Medyo mababawasan man ang kaaditan ng iba partner. Yes. Tanganing mainggan man bakunan kontra sa Correct. Okay, sige. Live na live kita nguyan sa toyang Facebook page DZGB News Online. Hello po sa ito. Ibugtakan sa inyong question o ano pa man na gustong paabot, di ba? Yes. And then, syempre man, sa mga namimiss naman na sa indang mga mga padaba sa buhay, pwede po kamo magpaabot dyan ng komento.
Pwede ka mo magsabi dyan kan sino mga gustong sabihon. Alright? Correct. And then Oo. sa mga nag-aantabay man sa indang mga harong-harong, ano, o in kaso day ka mong internet, ngunya na pagkahapon, pero nagdadangog sa indang transistor radio, pwede po kamo mag-send kan sa indong mga pagbati, sa indong mga problema, kung ikaw ka mong problema na gusto nindo i-share, over 0927 3980-955. Ayun, para yan sa TM and Globe. Para naman sa TNT and Smart, 0938-891-5475. And dahil paglingawan na i-click ang bell button kan sa tuyang YouTube channel, ang DZGB Ligaspi. Yan. Ngani na, pero po kamo matawa ning notification Oo. every time na may video na bago. Okay? O pag nailingtan ng naka-live na may ilingtan na yan. Of course! Partner! Sabi ito kasi bago, so chismis, word of mouth. No? Correct. Kung ano ang namamatean, pinagsasabi or pinagbabalangibog sa indang mga gustong istoryahan. Oo, No? yes. Pero igwa man ng mga tao, partner, na maski anong namamatean, na inagtataram. Oo. Isa diri, kumbaga. Di sa diri sana. Di sa diri lang. Then minaabot sa mga punto na data na nasasabutan sa mga actions kang mga tawang ini. Lalong-lalo na partner, pag nasa laog ka ning relasyon. Ayun, ako. Relasyon na naman sa partner. O relasyon. Mhm. No? May mga tao da kaya partner na kapag dagit sa indang kapartner, dai nagtatara. Oo. Minasilensyo, ano? Di ba? Oh, dai namamansin. Dai, sabi nga sa Tagalog, hindi kumikibo Opo. kapag galit. Okay. Oo. Aramon tada kung ano ang bagay na o anong epekto ka sa sarong relasyon kung ikasaro kang tao na halimbawa Dagit ka? dagit ka sa imong Masilensyo partner, ka. dai ka na mataram. Oo. No? So sa ibong man, so saro mo sa partner mo, paranoid na, ano daw ngayang ginibo ko ngayang sala? Ano daw ngayang, dong ini arog na Ano, naman tigwa yaka para ini. isip, ano? Oo, ano daw ngayang sa kuya na naginibo, da or dai ko ngayang nagibo? Oo. Ano daw ngayang ang problema? Yaon da kulao na question mark Yes. sa isip kan sa imong partner kung ikasaro ka sa mga partner na kapag dagit partner, dai nagtatara. Nako. Oo. Nako. Yan ang hapot. Epektibo ba yan? Gibuhon sa sarong relasyon. Lalo na sa mga mag-aragom, di ba, partner? Yes. Oo. Mas mga tao na hindi na mabansin pagkagalit. Sabi di partner, sa tuya na nakuha na source, sigunda sa pag-aadal, mas nakakaraot dahil ni partner sa relasyon kaysa sa pagbabangayan or pagtatalo. Oh, mas ano pala ni partner, mas nakakatakot. Kung ikaso tipo na tao na dahil nagtataram pagdagit. Mhm. Unlike duman sa nag-iiwal talaga sinda, nagtatarama, nagbubangayan. Ika partner ko, ano ang gusto mo pag araw ka yan? Pag dagit ka, anong klaseng tao ka kapag dagit? Iyo ka man, di ka man nagtataram. Di ka nagtataram ngunyan, dagit ka sako. Di ka nagtataram eh. Dagit ka? Ha? Dagit Pig-isip-isip ko pa eh. Dagit ka? Kapag dagit ka, anong klaseng tao ka? Pag dagit ako, masalensyo ako ni mga pirang minutos lang. Ang minuto lang. Oo. May nahangos muna ako isip ko kung ano ang pwede kong gibuhon. At that, saka na ako nag... Okay. So, Yes. magayon man Kasi yan. Ano? bako marhay na padalos-dalos kita. Kasi pag Oo. dagit da kita, may mga natataram kita na daitaman ko dapat itaram sa to partner. Oo. And pwede ta pag Oo. Thank you very much, candidate number 99. Very well said. Yes. Diba? Si partner sa tipo na pagdagit, silent type mo na, pero not necessarily na dahil na siya mataram. Masilensyo na. Oo. Mataram ka pagka okay na sa imong pangmati. Yes. Ganon pala. Pero ikaw talaga tao, partner, na pagdagit, dahil talaga Ayun, nagtataram. Maski No? Bahala. sa bata na ka mo dyan sa laog kang harong. Bahala dahil ka na dyan mong mag-isip. pansinon. Yun na, so sa pinag-aapod na silent war. Opo. Or oo. silent treatment na Correct. pinag-aapod, no? Oo. Pag-arog ka yan, partner, posible bang maglala ang sitwasyon
pang problem. Kasi ini doon na pag-uurunan ang ano eh. Sabi digdi mas lalo da ang nakakalala talaga. Ayo. Sabi digdi basahon tani ha. Bakit daw nakakasama sa relasyon ang hindi namamansin kapag galit? Ito daida a partner na susolusyonan ang sa imong problema asin baka lumala pa. Ha? Sabi di enot na enot sa daida a pagpansin kapag igwang dagit, ha? Or dagit ka o tampo kay Mr. man o kay Mrs. Daida a natataunan partner ning solusyon an sa tuya na mga nagkakamaratean. Daita natataunan ning solusyon kasi problema 'yon di ba? Oo. Sabi nga ni every problem has a solution. Yes. Tama. May solusyon. Oo. Pero kung silent treatment ang pinagagamit tada pagdagit kita, dahil kita Mm-mm. nagre-revoke, daita da matataunan ning solusyon an sa tuya na problema. Okay. So, posible na may problema ka mo, partner. Challenge. Dahil man na posible na mo-true pa. Correct. No? Dahil hanggat dai ka nagtatabil o nagkikibo o nagtataram o nagkikipag-ulay sa iya, sa imong partner, dai niya da maaaraman ang dahilan kang dai mo sa iya pagtino. Oh. Ha? Ang resulta da partner, matao daan ning solusyon ang problema nindo, o dai matataunan ning solusyon ang problema nindo, tapos ini da pwedeng mautro. Tama so Yes. sinabi mo? Oh. Or mas lumala Maglala pa. Nako. Kaya daw. Oo, tibaad pag silensyohon ka partner. Nagtampo man lugod to sa partner. Yes. Naaapektuhan man da ka ni partner ang self-esteem kan sa Oo. tuya na mga partner. Okay. An sa tuya na mga agom. Dahil sa daay mo pagpansin, mawawalat sa isip kan sa imong partner kung ano ang sa iyang naginibo. Mhm. No? Or daay naginibo. Aputon niya na daan na aputon ang sa iyang sadiri. O pupunan niya na aputonan sa iyang sadiri. Where did I go wrong? Kanta ba kita? Kung may naging pagkukulang ba siya o arin man sa mga behavior niya, ang dai niya. So magdudulot da iyan ng epekto sa iyang tiwala asin pagpapahalaga sa sadiri. Minababa da a partner ang sa iyang self-esteem. Kung siya dai mo tigpapansin. O mahirap talaga yon. Correct. Oo, pwede. Posible pala niya sa diri. Able para sa nataarog kay action kan sa partner. Correct. Even sa tiwala, Oo. So kung dai mo da pigtitino ang sa imong partner kapag dagit ka, iniisip niya da partner na bako siya worthy sa Yes. imong atensyon Mhm. o siya ay bako sa imo importante. Oo. Kasi parang pigbabaliwala mo. Correct. Diba? Araw ka nang mamamatean talaga kaan partner, no? Na bako siya importante, dahil man niya ako pigtitino. Ma-self-pity na baga siya. Mhm. Ha? So, iyan. Pwede da iyan na mangyari sa imong partner. Dahil sa dahil mo siya pigpansin o ang sa imong agom, maisip niya na bako siya importante sa imo, bako siya mahalaga. At the same time, ang sa indo da na pag-iibanan, mas matibay da akong pag-uulayan ang kada problema. Da ipigagamit o da ipigigibo itong silent treatment or Oo, silent kumbaga, war. open communication partner. Na Correct. rumduman mo sinabi ni sumagagumbaga Si Ate si Ludi. Ma'am, oo. Oo. Maski sina Madam Agnes and Roger Shapno, 'di ba partner? Mm-mm. Ang sa sekreto ninda kung halawig na sa inang pinag-ibahan and until now maog masinda kasi daw kapag may mga problema talagang pinag-uurunan ninda partner. Mm-mm. Minsan nga ni di isinda nagtutukan na di pinag-uurunan ang problema. Okay. So, iyan
Yan ang pwedeng maging epekto palan partner kung ang sarong relasyon igwa ki ugali na pagdagit dai nagtatarang. Oo. Dai oo. nagkikibo. Maraot mo pa. The last but not the least, Mhm. dai ta da kayang makontrol o dai ta pwedeng makontrol ang pwedeng mangyari. Ayun. Sabi digdi Mhm. partner, hindi tulad ng pagtatalo sa silent treatment ay hindi mo matatansya kung ano ang sunod na gagawin ng asawa mo. Maaaring akala mo ay ayos pa ang lahat dahil ikaw naman ang galit sa iyo o ikaw naman ang galit sa iyo nakasalalay ang pagtatapos ng pag-aaway ninyo. Oo. So, Kasi, baka isipon mo na, okay, pagbako na ako dagit. Saka na, mga 1 week. alawi guna, ano? 1 Oo. week? Pag tiino ko ngayon, matino na inang sa kuya, Eh, baka, magtampo naman si Mr. or si Mrs. Oo, nako. Baka No? maghanap yan ki ibang kauron. Oo. Pero dai mo aram, dahil sa dai mo da pagpansin sa imong partner, nakulo na da ang naglalaog sa isip niya, Oo. sa imong agom. So, saro na yan, so dai da siyang halaga, mamamatean mo da sa iya na pati ang pag-iba na nindo dai ng halaga. So ang ending da mas malala ang gusot sa indong duwa. Pwede da ang mag-abot sa pagkaraot kan sa indong relasyon. Tuluyang pagkasira ng inyong relasyon. Oo. Wala man ki magusto na mag-abot sa dagos ng maraot ang relasyon, 'di ba, partner? Kaya baga sa kadaklan sa mga girls pigsasabihan, Oo. dead ma lang, Dad ma. manigas ka. So pag-arog pa lang da ka to partner pagka nag-iiwal sa sarong relasyon. Aminon ta, igwa kita kay mga ugali na arog ka yan. Yes. No? Oo. Na dai kita mataram, Oo. dai kita masabi kung ano man na word, basta maiiling niya sa mga gestures na nadagit kita. Correct. So baka mag-abot man So, sa iba point, dyan pag-abot man sa point na pag okay na kita, si partner naman ang bako. yun naman ang nagmuto-muto. Oo, diba? nag-MMGG. Nain daw so custard cake ko. Tamay ay kong custard cake. Banda mong masa kompita dyan. Oy, Nain. bati unta si Lola Carms Belmonte, the partner kang San Isidro Santo Domingo Albay. Good PM Kuya A at Ma'am Jenny, bati mo na giimati man sa Indo. Lareza family at Belmonte. Oo. So kung arog ka to partner ang sa tuya na ugali, dapat na Siguro baguhon ta da. baaguhon. Oo. Kung masilensyo man siguro, kadiit ning oras or bako man kahalawig na panahon, partner. Yes. So sa tuyang pagbabalik sa mga gusto magbago, unitabi, ano? Okay. So mga tips kung paano da makikipag-ulay sa satuya ng mga kapartner o agom pag igwa kita na dai pinagkakaintindihan. No? O ni Okay. mga step ini, sabi, Pwede gibo. kung paano tabi makikiulay, ta kung araw ka to ang treatment ta, na pinag-aapod na silent treatment, silent war, na mas lalong nakakaparanoid duman sa satuya na partner. Mhm. Anyway, kung dagi talaga kita, ang isipon tayo, bahala mang niya siya magparaisip kung ano nga naagnibo niya, bahala nga niya siya. Diba? Pero Yes. data pag-abot sa punto na baka maraot ang relasyon ta Opo. or worst na basulon niya sa diri niya, na grabe na sa iyang pagkahirak sa diri, baka umabot sa punto na ma-depress pa. Yes. Diba? Sabi nga ni, hanggang sa kayang agapan. Partner, Okay. diba? Agapan ta sa satuyang pagbabalik kung paano da makikipag-ulay sa satuya na ka-partner kapag igwa da kita ning mga bagay-bagay na daay pinagkakaintindihan. Okay? So mabalik kita partner for the meantime. Mhm. Ma-commercial muna kita. Oras alas 2:32. An oras hatod sa Indokang United Home Products. United Home Kidilets. United Home Sitab. Ang bahay mo protektado sa tulong ng United Home Products. Enervon C Tablet. Enervon C Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Downy. Magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob
ang buong labada. Neurobion. Neurobion, helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sangayon sa payo ng doktor o health professional. Per IACEO 51 CA number 071 series of 2020. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand 2.4 kilogram pack. Kayang araw-arawin ng tibay hanggang sa next sweldo. Dahil mas mura ito kumpara sa patingi-tingi. Sweldo na, sweldo na, sweldo na, sweldo na. Pili ng Bear Brand. Siguruhin ang tibay. Tuwing sweldo, bumili ng Bear Brand sa iyong suking tindahan. Tibay refers to Tibay Resistensya nutrients, vitamin C, iron, and zinc with 3 balanced meals. This product is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagandi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Detex Nagundo L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Word ka na. Itodo mo, beat mo with Coke Studio. Just drink Coke with a gold cap, peel the label, and send the code to the Coca-Cola Facebook Messenger for a chance to win Todo surprises. Promo duration is from May 7 to July 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0684 series of 2021. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Gumagaan ang inuman pag Uy, musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunbig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy, Sunbig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi, mag-inuman. Gumagaan ang inuman pag Sunbig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunbig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. At ngayon, ang pinakabago, ang pinaka-epektibong food supplement na mabusising ginawa sa Amerika at matapos ang 3 taon, aprobado na ng FDA. Mega One, ang evolusyonaryong produkto na nagtataglay ng 21 natural na mga komposisyon na nakatutulong upang palakasin ang immune system at ang ating kalusugan. Para sa karagdagang impormasyon, maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Bisitahin din ang aming Facebook pages, Mega One Superfood at NHC Bayanihan Official. Mega One, evolusyon para sa kalusugan. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old. May new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860
pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Kritikal ang kapasidad ng ating mga sistemang pangkalusugan para sa patuloy na kaligtasan ng ating bayan. Tungo dito, maiging binabantayan ang ating mga border at ports of entry at mahigpit na ipinapatupad ang ating testing and quarantine protocols upang maiwasan ang pagkalat ng mga COVID-19 variant sa bansa. Makiisa tayo sa pagtiyak ng kaligtasan ng ating borders upang matiyak ang patuloy na serbisyong pangkalusugan para sa lahat ng nangangailangan. Protektahan ang ating mga komunidad para ating kalusugan mabigyan ng seguridad. Si Pauline Luna po. Ang mga gamot at vitamins ng United Home, tulong para protektado ang pamilya ko. Bahay ko to, protektado ko. Bahay ko to, protektado ng United Home. Gamot na panlagnat, na masarap at sulit. Si Pauline Luna po. Para sa lagnat ng anak ko, United Home Kidlets. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Si Pauline Luna po. Para etsapuera ang virus, mag-United Home CTAB at CTAB Premium. For as low as 2 pesos 30 centavos SRP. Bahay ko to, protektado ko. United Home. Unilab yan. Paracetamol is the generic name of United Home Kidlets. Ascorbic acid and sodium ascorbate are the generic names of United Home CTAB and CTAB Premium. If symptoms persist, consult your doctor. Bear Brand Junior. Para sa 1 to 3 years old, may new formula. Available na in 2.4 kilo pack. 860 pesos lang ang suggested retail price. The use of milk supplements must only be upon the advice of a health professional. Ang paggamit ng gatas na ito ay dapat sang-ayon sa payo ng doktor o health professional. Per IAC EO 51 CA number 071 series of 2020. Pakinggan natin ang aktual na testimonya ng isa sa mga natulong gumaling sa pag-inom ng Philnona Juice. 100% pure. Ako si Fatima Dixis ni Aguilar, sarong public school teacher sa Legazpi City. Nagkamati po ako kitrangkaso, kulog kilawas, sipon at ubo. Pati man ang sakuyang agum na pulis na sarong frontliner at ang samuyang aki. Natakot kami tabaka COVID na ang samuyang namatayan. After 2 days, napakainom min Philnona Juice, nagmaray na ang samuyang kamatayan at kuminusog tulos man ang samuyang resistensya. Grabing pagpapasalamat mi, lalong-lalo na sa sakuyang Diyos. Sa narahay kami tulos kan samuyang kamatayan. Philnona Juice at Philnona Capsule. Subok na at epektibo pa. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Usapang Pamilya. Kay ba si Kuya A, asin Ate Jen? Sabi kan sa tuyang nabas sa partner na daida mas nakakagayon ang silent treatment. Yes, oo. Kadakol palang partner ni negatibong epekto and pwedeng ikaraot kang relasyon, di ba? Bilang mag-agom or Yes. mag-partner. Opo. Ano ang dapat nagibuhon? Okay, ano ang dapat gibuhon? Pero basahon ta muna partner ining mga komento digdi sa tuyang Facebook Live. Pabati ang Lucaba family dito sa Palanas Pilar. Si Elena Secreto Lopez, hi po Ate Jen and Kuya A. Pag-greet po ako kay Chanel Marino ng Kabaangan Kamalig. Happy birthday! Pa-shoutout naman po kay Cheska Bello na pirmi man nakaabang sa Usapang Pamilya. Salamat and more power. Thank you so Thank much. you so much, Cheska Bello and Madam Secreto Lopez. Si Aldwin Vergara, hi po Ate Jen and Kuya A. Musta ko po dyan sa Isla Kangpong ko, Bunga Bakakay, Family Vergara, lalo na ang agum ko at mga anak ko. Isa Edna Tang, Gay Mangno, Joey Soliman, and March Mangampo Espiritu nakatutukman. Si Saturnino Barcenas, happy birthday daa, and si John Paul Mendoza kang Tabaco City. And igwang komento digdi, an sa tong paraan tabay. Hello po sa inyong dalawa. Ako po, paggalit, tahimik. Dahil nag-iisip ako kung sino sa amin ang mali. At kung ako ang magsusori. At kung asawa ko po ang mali, okay lang. Tao lang siya, hindi siya perpekto. Mahalaga po sa mag-asawa ang magkaso. Yan, sana all. Siyempre, aramtan ang gigibuhon ta para da maiwasan sa kulaon na bagay da partner ang pakikipag-ulay sa satuya ng mga agom or sa partner manungod da sa mga namamatean dahilan ta ano yan
dahilan tangani kamo day magkasinabutan. Correct. Pero oo. paano dai ni gigibuhon? Yes. Yan ang hapot kasi igo man partner king mga persona or agom na day man aram ang gigibuhon tanganing mas maging epektibo aksyon. Yes, sige, gusto ko itong action na ito. Ano daw na klaseng action? Depende na yan sa imo kung anong aksyon. Action na yaon ng mag-agom. Oho. Maging direct as in open sa imong agom tungkol sa imong namamatean. Kung ano da ang namatean, sabihon. Sabi ni sa isang malusog na relasyon, hindi dapat nakakabahala o nakakahiya ang pagiging open ninyo sa isa't isa. Hindi dapat magdalawang isip o mahiya tungkol sa inyong naiisip o nadarama. Dai na magduwa-duwa, no? Di sabi na kung ano ang namamatean. Okay, iyo. Dahil talaga kung talagang padaba ka kan sa imong agom, mahalaga sa iya mahalaga sa iya asin sa imo o siya sa imo asin ang sa imong relasyon. Maski pinakasadayot da ang dahilan mo para madagit o magtampo, mamation da iyan asin papahalagahan niya. Ayun, mamation. Handang magdangog. Yes, partner. Maging open. Kumbaga, kung ano ang sa imong namamatean, sasabihon ta, agom, gutom ako. O at least aram ni Mister kung ano ang gigibuhon niya, tagutom ang sa iyang partner. Yes, agom, iinitan ako. Mako, ano yan, ano pa mang pwedeng pampalipot, di ba? Agom, nagsiselos ako kay Madi. Yan. Kasi Madi, tinaunan mo kibaduya, ako dai. Ang aram ni Agom kung anong namamatean mo, sabihon tada. No? Okay. And maiimpormaran man si partner kung ano ang mga bagay na habo mo na pwede mo palang ikadagit. Yes. Yan pala, abo niya. So next time, dai nagigibuhon. Yes. Pandawa da partner, manatiling kalmado at may respeto sa iyong asawa sa pakikipag-usap sa kanya. Sabi nga ni, bukasyon bagada ang pag-agom. Iyo, garuman sa napagpapadi, pagpamad. Yes, pero kung pag-abot sa sarong relasyon, kung bukasyon, dapat professional kita. So we are going to treat them as in a professional way. Opo. Okay. Maski dagit o maraot ang sa imong buot, sa imong agom o sa imong partner, dapat kalmado man giraray sa pakikipag-ulay sa iya. Dapat iwasan ang magsabi ng mga makukulog na mga tataramon sa iya, asin dai mawara ang respeto para dai na mas rarumpa ang sa indong problema. Saro yan partner sa dakulang nagiging issue sa relasyon partner ta. Pagdagit, di na nakokontrol ang imot. Correct. Diba? Tapos, nag-iiwal sinda, bako na duman so issue kung ano ang pinag-iiwalan. Nag-urong kata na maski sa mga nakaaging panahon na babalik, di ba? Yes, nadadagit na because sala suway kan pag-ulay. Yes. Nagbubulyawan na, nagmumudahan na. Correct. Tugabos na mga past tense. Nakalaog na. So, pangaran kang sa imong Mr. Mrs. Iba na, di ba? Gigi mo muna kung sisay ng iba na ang pangaran. Nakaka-invento kita kimang iba-ibang apod. Yes, So, maging kalmado kita, As in, may respeto man giraray sa tao na pinagkakaulayan ta o kinakaulay ta, especially sa tuyo ng mga agom o sa tuyo ng mga partner. Dapat respeto and kalmado. Pag iyan pinagsaro mo na maging kalmado, as in magkaigwan ng respeto, may marihiyan na patutunguhan na pag-ulay-ulay. May magayon na resulta. Correct. Diba? No? And then minsan nag-uulay-ulay o nag-uulay ang duwa, dapat sa mga bako na unnecessary or out of topic na, or off topic na, dahil na pigsasabay. Yes. Kaya ang pantulo da partner, pag-ulayan an ugat kan problema. Bako so mga sanga.
Ugat. Yes. Ha? Ginikanan, diba? Yes. Ugat bako sa nga nata. Ha? Sabi digdi enot na nabanggit o arog da sa enot na nabanggit, mahalaga na maging open, direkta sa imong namamatean. Ha? Dai na da magpaligoy-ligoy pa. Gumamit na daan ng ibang o maggamit ng ibang tao para pagtakpan ang sa imong namamatean. Okay. Sa giraray, kung talagang padaba ka kan sa imong agom, asin gusto mong maayos ang sa indong problema, mamation ka daan niya. Okay. Ha? Mamation ka niya, asin mamation mo man siya. Kura ano madaa ka sa deep o kaibabaw ang sa iling mong dahilan. So, Iyo baga, direct to the point, pag-ulayan kung ano suugat, ako so mga sanga-sanga. Oo. Inang paligoy. Dainang ligoy-ligoy pa. Oo, sabi no? mo nga ni, gutom ako, sabihin mo kay mister, gutom Gutom ako. ako. O, siyempre, pag gutom, ano kay puhan pagkaon. Yes. Hindi ka na Oo. magsabi pa kung ano pang naging rason kung nata kang gutom. Selos, Sabihin mo, gutom nagselos ako. kay Madi, Oo. or nagselos kay Padi, tatinawan mo kisinapot, ako Oo. dai. O next time, so sinapot sa imo na itatao, and then Tama. iwas-iwas na kay Madi. Yes. Diba? Oo. O, arong Iwas kaya, eh. madaliman sa napala. Oo. O, pang-apat, mag-concentrate da sa problema na gustong pag-ulayan. Dai na dai pagbalik sumaga dati nindong naging problema. Yes. So gustong sabihin da ka ni dai kita maging historical. Oo, usually pag nagkakaproblema talaga partner, nagkakarurumduman sa mga nakaagi. Nata ngaya kang Oo. inot ngaya nata sisa ngaya kang inot ngaya ang ano ang nag-inot ngayang nagsabi ngaya ka ni. Yes. Kang inot ngaya ikabaga ngaya iyo ka man. Oo. Di ba? Kaya nga sinabi ko man ngunyan, di ba? Oo, So ngunyan. ano nga ang pagmati na tigsabi ang arog kay Yes. di ba? So, baralosan ni Opo. style pala. Retaliation. Yes. Diba? So makano sa palang arog Dai na daa pagbalikan pa sumanga nakaagi. Para daa maayos ang solusyon o para maayos na masolusyonan ang problema, mag-concentrate da sa pinakamahalaga as in dapat na pag-ulayan. Yes. Dahil na ipagsabay sa problema na araw mo daan na mas lalo pang mapalala kan gusot Okay. sa indong duwang mag-agom or magpartner. Magpartner. No? O ang higit da sa lahat, huwag uungkatin ang mga nakaraan ninyo na hindi pagkakaunawaan. Dahil maaaring maibalik nito ang sakit o galit na dapat ay matagal nang na-overcome o nakalimutan. Correct. Nalingawan na Yes. dapat. Oo, syempre pag naungkat, marurumduman mo na naman. Imbis ko medyo maulian na, nag-open ka na, sabi ka na. Sulugad imbis na pila na dinuridot pa. Paano ka yan? The last but not the least, maging honesto asin makaukudaa na himateon ang namamatean kan sa imong kapartner or ago. Ako sa nakang so, ako. Yeah. So pwede man pala na ako ika. Okay. Ba? So dapat man daang isa-isip ang sa indong relasyon nakasalalay da ini sa duwang tawo. Mag-agom or mag-partner. No? Kaya man dapat daad bako lang daan sa diri mo or ikasana ang nagtataram asin ikasana ang pigdadangog. Dapat pabayaan tama na magtaram ang satuya na kapartner kan sa iyang namamatean asin himateon ta siya. Ayun. Give and take. Yes. Yung man ang ganda na give and take. Tawan mo ning pagkakataon na tatawan ka ning pagkakataon kan sa imong partner na magtaram at the same time, tawan mo magkipanahon na madangog mo sulado niya. Yes. Sabi ba di maging honesto. Correct. Ang pinakamahalaga da partner, dapat maging matapat sa kada saro.
maging onesto sa kada saro. Oo. So, yung tipong katotohanan lang talaga ang sa imong sasabihin. Bawang katotohanan, Opo. lahat ay katotohanan Correct. lamang. Oo. Wala da apong itatago para mas magkakaintindihan kamong duwa. Asin, Mas masolve maso. na talaga ang ugat kan sa indong Problema. And pwede nang masolusyonan. Yes. At least kinaagahan, tapos na naman. May bunso na naman. Correct. Pwede na girare ka maglabing-labing. Yes. So, sumahon ta sa na mas nakakatakot pala o mas nakakaraot ang silent treatment or silent war na pigaapon. So, dapat tataunan taning solusyon ang satuya na problema, sasabihon ta ang satuya na mga namamatean, maghimati kita sa satuya na partner, bako lang so kita sana ang Nagdadangog. Nagtataram. dadangog, Mm-mm. maging onesto kita sa satuya na kapartner. No? Opo. And Maging kalmado, asin so respeto dapat da inawawara. Day paglingawan iyan. Pag diba? nag-uulay-ulay, asin kung Yes. mag-uulay-ulay, ang Mhm. pag-ulayan, suugat kan problem. Oo. Dain ang urungkatan. Dahil na kang history. Yes. Dahil Diba? na kang history. Tama po yan. Di ba? Agree ka po. Sir Nick Rigachuelo na nakatutok daangon yan. Si Avelino Abion, hello po. And Bray Mazo, si Ringmansi. Jirel Aranya, good PM po Ma'am Jenny and Kuya A. From Lacandula Drive, Gugon, Legazpi City. God bless. Yes. Jerome Upenya, Don Vista. And ayun. Iba pa na nakatutok mo niyan sa Satuyang Facebook Live. Good afternoon po. Salamat po sa sendo. Sabi ni 616, good afternoon po Kuya A and Ate Jen. Pabati po sa Garcia family, Pavia family sa mga taga-isla po ng Virac, Catanduanes. Salamat po. God bless. Ingat po, Permi. Salamat Okay, man po sa salamat. sendo. Mag-ingat man po. Salamat. Thank you. No? Okay. Yan Sige. na. Yan, Better. yan na po ang presentasyon kang programa ang Usapang Pamilya ngunyang aldaw nin Biyernes. Petsa 9 na kan bulan ng Hulyo taong 2021. Sa lado technical, si Kuya Maniti ang satuyan na nakaibanan, and then Alden Richards sa satuyang IT department, and po si Kuya A. Ini man po si Jenny Matthew, Balyaran Mabalo sa Pagantabay. Happy weekend! Bye-bye! Sa indong nadangog, ang programang Usapang Pamilya. Abangan liwat sa aga. Salamat. Ma, sa futuro, mapatindog ako nin mansyon para si mo. Engineer ang pangiturugan kan bunso ko. Dakol nin angat na kaipuhan malagpasan, tanganing makuha ini. Kaya ngunyan pa sana, pinapatibay ko na siya. Maray na sana may tibay hali sa Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Sigurado ako. Kompleto sa tibay, tabang pampakusog kan resistensya. Tibay ang puhunan, tanganing maray, ang futuro. Bear Brand Swak. 10 pesos sana. Umpleto refers to preserve of Tibay resistensya nutrients, which are 100% vitamin C, iron, and zinc, based on Rennie 4 to 6 years old with 3 balanced meals. Bear Brand fortified powdered milk drink is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. 10 pesos is the suggested promo price. Promo runs from July 1, 2021 to September 30, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 0203 series of 2021. Word ka na.